Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, lenki tunŋunde fana dogo maxa yi. Ken ya, yala ay gemme seren nan talli, an peti duru a ɲa nafila wa ɲa farla, na ɲiran konto to, an peti duru to ki gantan. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Tirindi fana ɲa nanti, bi mana, seren nan calli, an peti duro, iran konton tanga. Yala daga nan peti duro nan calli wa. Ala kulli hal, ke fiqa gum diga ma kama nan kaso. Bawo na gati wa jalla de libasan. Ide wuro ɲa hara yetira men. Nanti kembiri delli nanti wuro ɲa ganna giran nan calli an peti duro an tisro. Sere be ga na kori ɲa ga na har bane gantanga, ira me suntanga. Taga gumun ga muken kama, do ga na soro wori. I xa groupe ga ira me te san suma. I xa jaman tadin. I kun ga na mamin tebere kare de. I ya na mamin ko almami, i xaru almami ya. I xaru almami ya, an tebere de kane, a sikina kane ya. To sappa fana ke kuna te ndanu gina kumpa. Gani sappa fana ndanu kunna sun kumpa da. Wa xo mi yugun ŋa ma ŋa siri kane moxo be, ken nta sikki, yaxaru ku xare nta sikki. Ko ku be ni sar duru, pete duru xay, i ra me sunti maxa. I ga na sallini, ke xa ma mi sikki xane. Suna gir dome, i na yaxa dome, kuru maxa me le ko. Taxa gumundi ga ŋu gella, ga na sebeti, i ra me ga ti maxa. Salle te ni kamay, nanti sali waxati le hakun toro kere ma tumu, hay me kama i ra me sunta xama, jin kay xama har sal jimudu, i sallen ken na hakama, anta kenne. Hay giri na salli, almami ngori na kananga, i wonna sigi tenga, i wonna sigi noke. Ken i ra me ga kumeni ma. Hay i ra me ngana ma ngana ken to ngana an duro ngana salli, salli tragan. Bawo satrul awra, lewra sutura ndengno. Ken ga di sallen gonnu may. A ga na ko na do dewtu, xabran ti janna, baran ti janna, mana di tayme, lewran tutum de. Mene ko ga na ko lebunu danga, fo ke be ɲana na wutira ma kunne ke kunda, ye ŋuno ndame worondi ni kunda, ŋuno ke mi ta har sentiri meroni. Ŋuno ke yakar ma wuredu. An ga na ga Amerika, an ga modèle ke suwa dono. A yan kana timana ma togo xore, sentiri torone. Doro ke be ga kama doro ko defe. A kama ŋa na wuru koŋi, farlan kambo kuno a kere be ga kini bak. A ga na sujudi ke mo banan, a ga na taw ke mo banan. Ama salli de. Iran konto xante, tanga moto go deben. An ga moto be deben, kafiri moto ne. Ke moto do ku silama moto nte bana. O ku silama moto nte senna ku. Ado suture. Senna ado suture. Na ken go do sallen batte. A ɲi me do Allahu Taala ke ŋuno be ga ŋa an daga ne miside ke. Ŋunu tunŋa ke ra ga ya xarma wure dunŋa. Man parlan kam mo tugo bogu. Doro ko tunŋa be ga an daga ne miside ŋa. A ra ga nte parlan kam bogu fara sutur. Yaxare da an ga de ke ken pa ba an ga na tan de la kuɲa ndo kuyira mun tete. An ga bagare Allah kuɲi kan. Yalla nda Allah doro. Allah ro xam xare. Ina mu be an daga te lan ka do kuɲi. An do kuɲi ra mo ne tan Allah kuɲi misire. An do iran timman te ɲa de. Iran timman tan na. Kuɲiramu be ga ma kafiri ɲa modde ni kuma. Gella ŋa na tele kafirin conférence ŋa. An do kuɲiramu de conférence ya xale. Ma ke be ga na wara na sentir li xale ŋa. Ŋuno ke be ga ro ŋuno ke tan kusu kutu ɲa ma togen kama. Lewra ibo lewra ndo kimene. Sumbon kama xurungo ŋure. Me toge ke kama de ŋuno ke boge te. A ɲa sugana fana kan de ke ŋutuna de be. Yaxare. Amerique ga ti Janet Jackson. Janet Jackson, a ke ɲa ni ke ŋunu depe ya ŋunu deberi, na togo kere na kutu, na conférence ya wala ke. Na suge wala ke ŋa. Ken me kere ke ɲa tanampa girgida, yigondo xara juga ken deberi gida, ŋuno ke kun hara kurmo nda ko bo, ina togo ke no kon kutu, ando ken xara de misile. On ti sartana ko nan de, bawoni sirse woro maxa Guinée ɲani, ina ti Mamar Sarif Haydara. Allah ga na fado sura buru tuma, a ti ala mo tukure xara len buru ɲani kun tuba. Abono. Abono. Omo sal. A ti, a tan lemunu ga ne giri man kono. A ti fa be ne xili le wiye. I fa be san le wiye. I ya ken ba we ne kenya le papa. Ke ya sabu o ga misala ŋutu ken kama. Kallu ke be ga ma a ɲa ken paba de, an do ke ŋunu ta kutu den ti la kate. An ga na tere ken kuɲa ni iran timman do tan. An paba gonte ken to gonde. Parce que ma sere buti fa be ma doro de mun maxa. Parce que le vieux, an ka vieux. Mais ya ken paba ile ke ya papa. Ti ke ya doro te di ma mo. Hay ma paba sarante ke, ay ken to le vieux ɲa. An ga wiye, an ga na wudo no fe, ulu ko ni to foy kala ma sita. Mais a ke paba rante fo ko ken ne, a ti ken papa ni ken ɲa dron. Donc, a do mun bo den de ken kuyi, a do mun de petit sagun. Yiramen ŋa maxa na yiramen toxo an dunu mine nan calli. Sallen tono. Bawoni satrul awra, lewran suturanden ŋa, yigo na wutu gele kurungo ŋa, na lawra sunfon ŋa. Kurungo ŋure na lawra sunfon ŋa. Korin jabra. A ga kori o kori, an lewra ɲa fay ken ŋa, kurungo ke wure sunfon ŋa. Ha segandaŋa, an nan pere to a sutunu. Yaxaren xa lewra ŋa, sallen noxon ŋa, mana feten cude lewra ɲa, gandari degarun pilli a do yaxalla. Degaru ko andi duwa na garo kunŋa, ken ga bisina do ɲi ke naxa, ma do sappe ke naxa, ma do sali buja ke naxa. Mana degaru ko wala, a do yaxalla ko wa, kunna tuse, a ga sali noxo be. Ken bana feten cude lewra. A ga na sali ni, a na ku bana ga ni bagay. Hay ramen ŋa ma na ramen to na nduru mine na jadi, sallen ti sa. Sallen ti sa. Xabulan ti jarna, baran ti jarna, almam tawtu. Rukun min arkani salat. Sallen gonno may wa. Naam. Tirni filan be gano ŋa, i goni yirini misire ŋa na almami ni sallen be patidi, almami ni taxuna do jama. Do i kuma na i sikki a keta, bo ina almami ja kellaga. Gela ruta sallen ŋa i kunna salli, gela ga mundu tanda gebe na ga da batiya la xaw kunya. Naam, ke tirni filandi xa, a na fan xoren moxo siri. Sey be ga ni salla, an na gibi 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 ɲa salla no noxo. A yi xirtunŋa, a yi lemununŋa. An ken be ga ni salla noxo, an ga da almami ni poji sosu, an kipine ke. Min ba ke be manna ke be do yogoni korosi, an na kundu. Yalla ga na ga sikkiya. Allahu akbar, takbiratul ihram, allo sare na kebe. Yalla ngani a ga wuru konganya. An ciginte ke, an ga ti Allahu akbar, takbiratul ihram, allo sare na an ciginte ŋa, an ɲa kante kati wuru konga, an do keberi tana ɲan. Yankan. An ga keberi fana beri beri, ke ɲa fa takbiratul ihram, a ga ro sare no. A bane le farda ŋa keberi. An ga na ni wuru ko, an ga na ya wuru konga, an do keberi tana na yanka, ken ni keberi kalle. An ga ni ga taxuna, ma ga ni ga sujudina, an ciginte toujours Allahu akbar, takbiratul ihram, a do sare noxo. An ɲankante ŋa kati taxe ke, ma ɲankante kati sujude ke, an do keberi tana yanka. A na sujuden kalle, ma taxen kalle, keberi pila nan kamano. An ga ni sikki, bane nan kamma. Ma ga ni ga wuru konŋe, ma ga ni ga taxun, ma ga ni ga sujudi, keberi pila nan kamma. Fana ga ŋa ken kinni, an ciginte. Bane ke a ga na yanqana wuru konŋe ɲa geni, an da na yanqa. Bane ke an na kiri gele an ga sujude, an da na yanqa. Gele taxe ɲa geni, an da na yanqa. Ke ɲa keberi piti. A ɲa na ke moxo nambe. An ga na ro ke moxo, an ga yanqa bane, an ga ti Allahu akbar, allo sale noxo ŋa. An yanqa ti allo kotene yanqa, an taxu, an ti attahiyatu, an ga tano, alhamdu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Defo tana xay no xay. An ga yogo wala ke moxo nambe, a na xo bugu xana, a yi le sale, sale tigini. A yi lo jama noxo, a yi le dubani jama. Almami ga na salami ga ro gede, sale tigini sananta. An ga bay sale ke noxo ɲame. An ga ngida sanna kontina sale. Mi salen to ambara ngunda, yogo ga na har ke me gede de, mi ga na sujudi bana gede de, mi ga taxe ke me gede, teya sujudi gede de. Almami ga na salami ga ro gede, i na le baka fadi no sale duran tigini. A wa ni mero jama ŋa, a yi le dubani jama. Tampile do darja ni ranga gede kebe, an bo ke na do darja bane batte. Est-ce que an sale to a taw? An ti sikki, an ga da almami ɲi moxo sanke finiya, dugunde tana sunte. Ma tanga position karanga, yele kidana arkan legere ɲa, mana arkan bela la, an ga ɲi moxo sampay ke finiya. I ga sikki an na kefe, i ga wurku an na kefe, i ga sujuda an na kefe, i ga taga an na kefe. An ga kefe ga na salamu wara, an ta baga jama ke nan ga sare tana diginde, an ga bay jama ke no ɲa. Ke jama be ga salamu wara de, i ga barja be ga dambe do dadda kunner de, an karame kita. Haranga ke bette ya tubana, an da takbiratul ihram koy ma salamu wara. An de taxen ŋa, n kebe de koy ma salamu wara. An ta wara na ke yanjo ba tahiyat, an ga tana na fogo, an de salamu wara, an ga jama ke no. Salamu wara ni ga da kengir bane, an gili bana tan nan kontina ta denga na timani. Hama de baga jama ke no, na yiri salatini. An baga jama ɲa no, an yi de tubani. Ke tun salen to ambala. Ke tinde wona fatilan to ke moxo siri. Ay ke tu kita ay mun kita ni wala. Indari sale no to sikke ga fayde. Almami ga na giri na ke ga na salamu alayhi sale ina banan sali. Ke sun salen to ambala. An ga ni moxo sikke fe kenya. A sigin tiyagini wa, a wurukun tiyagini wa, a sujun tiyagini, a taxun tiyagini. Gantare wurukonŋe, a do taxe, a do sujude, o do kun konda. Kebero fila nan kamari, bana nga ken kinni, an siginte, ken nan ga ro saneya, takbiratul ihram. Bana nga ɲankante kati sujude, ma ɲankante kati taxe nga, an do keberi saneya, an na kefiya. An ga na ke, an ga na har kalima bana bote yanga, almam ga salamu ngara, an di jaba ke sawu tawu. Ma salli tara sigiri de, an pa jama ke no. Salamu ya tankin gilla da, an nan ngara kanu tani, an jama no. Très important, ke no ko kuno no kiri toge. Ane seren gibi gibi ɲa ke sada no. An na gibi gibi ɲa ni kunu. I sikki a ga no ko son bay. An da salamu ngara, ini sada din. An ga salamu ngara, ina kebe. Ke peta mo. An ga almam ga misire ge no. An ga sada ɲa kan ma. Almam ga sada ni. An ga ni mo san ke fine. Maxa dugundi sere su deberi. Montoro fayente yi, telefo fayente yi, diyon gonnente yi. Ke fi ta mubasara, an nan ti kadimami. An ga ni sikki keberi bani. I ga wuru konŋa keberi pille. I ga sujude keberi pille. I ga taxe keberi pille. Na. Comme xa so sikki sa, sa xada almami tayya ɲa. Xa ga ni tayya ken xasu, xasu. Ko sa, sa xadi, xay moro, ustayi wa ma xara ken ŋo de kani, ken ne kani. Yalla ken xara kam mo. La, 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 kella de sorono. Hagari kebe, hagari kebe, almam ken bane ta, almam ngana salamu, bane so ne kalli timani. Hafa jama, jama kebe tangi. Kenya ko hakun toro sikiro. Jama kebe giri salamu alaikum. Kenya ko hakun toro sikya. Hakaro jama no nya. Hagari ni ga salin bane har kebe ne nya. Takbir ihram. Bar su de kente. Ay le yan kar kati sujude nga, be su do ken kebe ne nya. Ma hari kati yan kati taxe nga, be su do ken kebe ne nya. Hari te yan kar har fonde karata, almam ne salamu ngara. Agana salamu ngara, bar su gire nan tare nya timan. Hanan ta hakuna de tattana wara duka na gade. Ke su haro jama habar ba duka jama kare. Parce que ken jama bu hakun. Dinne fana ga na ŋa ken ni ya, sawal ken ni to kin wala ni Allah ga na ko ko man kin dum do ya. Bonanti a ga na kiɲe ande sawal kin xasul to sigandu ken xasul ni, Allah la ken xasul ni ba. Ken ga lisine mo tron ko sa xasu bane. Naam, alhamdulillah. Sun xasun tumina ɲime. Bo, ken ni Allahu Taala xalle ɲa. Ken bare, sumu tana suga na suni nafila ɲa, fare ɲa da susu kuŋoda. Ni wala kisa Allah fare kam. Sun xaso 10 ni ken bitonŋa, nan to de sumi, sinene, komo sigi do 15 bitowa. Bo, sun xaso te 10 ni ken bitonŋa, ken de komo sigi bitonŋa. A to ke da 15 bitowa ke ta. A ti sun xaso na ɲime, be ga da sumi nan duguta. Ken me ke da Allah to kiti tumwa, geli mi da xaso. A ɲa xo ŋa ni sine mo ɲa sumi. Kun bito tumi, kun xara gom xaso ku fili. Banu kota kemme bane su ga be kemme bito 10 ya. Kota bane su kemme bito 10 ya. Bo kemme keta, sun xaso ŋa ko mo sigi bito ŋutu keta, a to 15 bito keta. Bito ko tumi sumi ŋa, ken xara ne ken xaw. Kemme ɲimeno ŋa. Kemme ɲimeno keta, ando ko da xaso su bito sigi xadi, al ayyamul bid. Ken xadi xa duraɲa. Bito ku bito tumi ni duraɲa, bito ku sigi ni duraɲa. Bito ku tumi ra do ku xondini, ku xana bito tumi tumi. An ga na bito ku tumi tumi, an ga na ruguta, ku bito sigi xadi, i xani durani xa sumina, al ayyamul bid. Farine ken xa xiri, temoro gida Allah faringa ma, a xana xo ngare duna waxati to sumi. Bano xa su bito sigi. Abu Hurairata, mata Abu Jallo ke fare soro bili. Bana suti xana fare nemoro gise gama. A wosi danga gollu sikina ma kun to ne to bele. Gollu sikina ma kun to non. Iti gollum fanani manne, a ti xaso suga yi gundwa, bito sigi sumena mexi fati. Kebe al ayyamul bid, ko ta hudu, 11, 14, 15. Yewonde ko 14, 15, 16, kemma sa. 11, ado 14, ado 15, ke ɲan kun. Tina ma kun toxono de, ni toxo birene. Filandi, wuro su na maxa soxu, i gabe witinin tan. Sikkandi, wullu xa su maxa dangiya, gantige nafila wullu xa. A to ku gollu sikki i mulla, i maxa ku toxono. I to ku sigi sumenŋa, kunni duraɲa, fariɲandi kuŋoda, kunŋi sigiranŋa. I to ku tumixa, kun xayi duranŋa. Tenenŋen do alxamisa, kun xayi duranŋa. Bo xasanne ke, farenŋa, a ɲi ke tumina tammuɲa. Sina xaso wona ta xasanne Muharram. Farenŋa tammu a ɲa sumini Makka. A gari Medina xa sumini. A da le hudni xawri ga sumini. A ri tinni mana tawda a ga ke kota sumini. I kene kota xoriya. Kota ni Allah gari Musa di jaman kisi, na Firawuna di jaman ɲoray. Oni ke kota sumini, na Allah mama, na Allah nawari. A gari kebe deberi. A le hudin xa sine xa sun tamu na billo, ni ken kota bana sumini. Farin tim bogono. Ke kota ke dan kawa. Musa na annabi ɲimina, i ke annabi ɲimina, i ya ne Musa. Farin jang bidon tamu ke sumi. A ta Allah gana waga koyi, mi gero ko bun ka sumi. Allah maxa waga koyi. Dai be ti farin gere te kebe wuta Allah da, ko kuy ken te ke timani. Hasan ne ke ko bu, isa ga ka sumi na ko tamu. Sen kanu. Ko bano ke bidon tami, yo wa su bidon ku kebe, yo ne ka su sumi. Mais faringe kore katno ko be, an sume kono, a do golle fako. A ti koto sunte ɲi ɲa ngama, koto be ni golle sirenga kam te kat Allah, nan dangi kun koto, iti kan ko tagani, a ti baro ko sun tammi. Iti fare, ken golle sirante ɲi ta golle sirante, iti har jihadu, a ti har jihadu. A ti jihadu bane ra ko sone, sere be mi ga bogu. An dan na buren su bogu na ga jihadu, an ɲi me togono, na buren ka su togono, kella ko sone. Ito ku tammi golle. O kene gana kumbi to dambi geda. Sadaka ɲaga no amma. Ona taxu na Allah bingo agene jikrunga. Magene Qur'an karange. Magene salle. Magene sume. Kumme nan no amma Allah kene ben. Santara ko kungo bona sume ɲa de ben. Abi to ku kebe geli geli ba non kota fana. Ma arfa kota. Ona sa sume. A sumen ŋa na nongo. Bawon sumen ne ni yugo maxa, a xotani yugo maxa. Golle sunne ŋa na maxa, a na dabari ku to tan maxa. Yo, fare ma sume ko de. Wona kona fatan bani. A ken ti golli sire ɲa ta. Bon, golli sire ŋa sumen ke bini golli sire ɲa. A ga na no yibe, a na ken deberi. Saraxa ŋa na no yibe, a na ken deberi. Quran xara ŋa na no yibe, a na ken deberi. Jikuru ŋa na no, a na deberi. Salli ŋa na no, a na salli deberi. Fumi ŋa na no, a na deberi. Bon, kunu bone fare ngiri kinoyi. Bane sunde bane place ŋutu. Bane sunde bane place ŋutu. Bidon tumini place ɲa, bidon sigi xani place ɲa. An ga na bidon tumi sume, bidon sigi xa waxati ŋa na gine, an ni xa sume ya. Bane bidi golle. Sirindi gere dugo maxa lenki, ken ni ya, almami ku beni ga salli ti kadun ko ŋa so xa fo ken xo. Donc, tirindi nda nanti, bo, yogoni ko nanti, xa wari so ko ɲa salli misire ŋa, ken bire ya ga salli ti kadun ko ŋa kanma. Ou bien na salli ti kadun ko ŋa so kondo, na filan ko tuwa, ken ŋo seba. Imla na fami tete. Ala kulli hal, bon, keta sofon salle, ken ni farla ɲa. Nafila ke say ke, tarawih ke, ken ni nafila ɲa. Gella ga na ni jama timante ɲa ga kiteni maxa no, na wutu kadunku do kadunku, i taxande mon cugarni, i jama nga gobono. Donc, keta, ay ko, i xari jama yogo baga. Bon, i yogoni non kunu lo duntu ya kulande misile ke kitan. Ken sabu dangani keta, i ni sofo ke salina, i na tarawih xa sali. Kudo kuni ga lafi ŋa, i xana kudu sofo ke jama mbara jingita. Bon, a ga na ri na li sofo sali de, na nafila mande bere keta, kunga perde sofo jama. I xari riba teɲa, a ɲa ndo duru dana so suɲani, ma wutun don xaniya, i ra ndi tarandi gilli gebe bene. Mais i de wori ka ke tintenga, i ka ke kunu dingira xore ni, sere ni bene sali. I xa profiter, ka bane ka ni fili xari tewe. Donc, sare ke, sofo ke sale, a do nafila ke na suɲa men kama, jama be garni, jama ke nuxulum min tawundanga, i na sofo mbara jingita, i na le tarawih xa kitana. A sere. Dina ti kuna de farla mbane sali, i na nafila mbane bete, ku bane perde farla ke kun. I na sali bere yodo suga suga. Kenya sirandi. Inshallah, bismillah, no, tirinde, ligari ɲa xa, comme waxati ɲe, tata, sawal ti woro ko tata. Yala, alay sumini xaso kele gere ma, xaso kele gere, sawal kele gere. Ara sumini ala gere. Sitti sawal yo faringa tona sumi, ama waxati bane ko. Anda daga na tamu fana no Allah sumi. Anda daga tamu na banga na tamu gere. An kite sawal ngen no konta. An kite sawali ke noxonta. Mais mani saburo ga jono te, comme finne gili sumiɲa. O maxa dugo dume yige ke gadi sume ga noxoto ma. Keɲa o gana ko dabani ke banta, o na ho girte quoi. Ken bada xaso ke noxo, an ga sume waxati su. A daga te. A ɲa tamu fana ke wo, a ɲa tamu filandi wa, a ɲa tamu sikandi, an ga sali waxati su, an ga sume waxati. A seɲa. Mangare wori soronga jono te, sume ke xoto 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 ɲani. An ga na bito fili ga ma bito sikki, hige ke ando no ma, sume na xota ma. An na xoy lampu, na ke baraji xoto xa. Ke sabura ni, ko da bane ga no na keni ga bane, bito filandi do sume nga gile. Kudo saro do yige nga deme, ona ma fati, kebe o ga mu na kita, kena mo fati. A ke bare tamu fana ke, Allah bito kutumi sume na no. Tamu filandi ke, Allah bito tumi sume na no. Tamu legere ke, Allah bito tumi ya. Wa su ga na ɲa kaso ke no. Waxati bane ma ko. Dingira ni ŋa keme ke do dingira nogu karigi, Alla ni kane. Mais keme ke do dingira tumundi ŋa, tumundi ŋa fare ŋa de kane. Wa man yuti rasula faqad ata Allah. Suratul Nisa'i noxo. I be ga na fare ke ɲamar kane haqiqa, a xo ŋa da Alla ɲamar kane. O ro kulla ga ni famu yere. Alla ti sallin tigindano. Arkanu sunna. Sunna i ga gina gondo mu, yekna na arba'atu na tuwani. Ye ko nan al waqtu. Wal makan. Wal kayfiya. Wal adad. Sunna ŋa yetina gondo mo na tiye. Sunna golle, faren ga da golle su deberi. Salama an golle ŋa, i na suwakile sunna. Faren tana kile. Sunna ŋure faren ga tana kile. Gondo mo na ta an ga kun korosine. Ko a ga ti sallen nan cigi fina. O ga mure na sallen cigi ndele ga na fana ban soron. I tan na al waqtu. Sallen nan te sallen abada ma waxati ŋa na kini. An ga na sallen cagandi waxati ŋa. I da faren tini no ko nemoro kita Allah faren kama. Gollu be ga postu gollu ŋa. Tawhidi ŋa bogu no ŋa ti sallen ŋa fi waqtiha. Na kini waxati ŋa. A waxati ŋa na kini, na kini. An ga na dena kaniya, ay barajin tano. Nan calla waxati ŋa barajin tano. A waxati ŋa na danga ŋa, an ga diga do an dura do ŋa duniya. Junubu ŋa nda ŋa an barajin karo ke ɲan kadi. Kebe gere salli waxati ŋa, diga men ke an na waxati ke na korosi. Salle ke waxati ŋa na kiɲa an ga dura do ngolle suwa. O sunte kitara gode ka kama. Yogo xalle na julaxu, yogo xalle na xasu ngolle, yogo xalle na xaranŋunde, yogo xalle na soxoye, yogo xalle na tangiye, yogo xalle na bimana naganiye, yogo xalle ya sose, yogo xalle ya juriye, yogo xalle ya suwanŋe, yogo xalle ya kacikute, yogo xalle ya seku xese, ke su ni golle laga doro xotu. Salle ke waxati ŋa na kiɲa, an na ke golle su tampuni falleya. An na ke golle su taloni gurɲaɲa, nan gara sallen batte. I da ken ko an na waxati, an da waxati ŋila. Ke ɲan toxoni iqami sala. Waxati ɲaana danŋa de. Al waxati. Ken ga na bono wal makanu. Salle ken xawa sallini minne. Dingira ɲande, i ga ti jaman na me noxu kebe. Misidun tege mana ni ke ɲa wo. Na ŋuru kati misidu kuna ndiga kini. Al makanu. Ken bala an ga na to ku kan wo soro sikino. Ka su ga soro sikino, hara ga salli. Haga na kene beri miside ŋa duraxu. Ma yogoni te ke ɲa kono. O ku jamanŋo kan o ra sallini. O xa jamanŋo ko o ra sallini. Katini xa jamanŋi kay ra sallini. Ken ma misiden duraxu. Al makanu. Dingira na de misiden mu. Ken ga na bogono al adadu. Jate. Faren ga salli moxo be ya, mana, a ga de salli fanan salli jate be ya. Naxatu a nan kala ne na kor wala ne na sikoy. Laxa sara ken naxatu a nan de fo bakke. Futuro sikko Alla nda fo bakke. Fajirin xana fil. Farlancadu ne korogo. Handani ŋoda no xona farlancadu ne tumu. O na ken kono kamuga farlancadu yogoni no ŋa kuncu susu bangene ya. Farlancadu yogoni no ŋa kuncu gundene ya. Farlancadu yogoni no ŋa i taxanden na gunde, i taxanden na bange. Farlancadu ne korogo be suitu salawatul khams. Hogati hada tuma manani manne. Fajiri ke salle, arkanu fillani. Juman xa salle, arkanu fillani. Farla ni fili biya. Kusu bangena, fo sunte moke. Salli fana laxa sara kencu gundena. Futuran do soxofo, o gana fono ngunda, o na fono bangan, o na daga rungunda. Ma tore kele gana famu. Bo kunga naxato ke ba ga da ko, bi mana naxato ganke ni naxato ganke ɲa, filo ganke ni filo ganke, siko ganke ni siko, i da ke ɲa al adadu. Al kayfiya, ɲa moxo. Ɲa moxo. Alla to nan calli, na moxon calli, o salli ni kamo. A to n jakka, o jakka na kamo. Ko gande salli ma han kutol gana ko da ken ni fare ɲa. Salli fana nan ti ken ni arkanu naxati ya. Fillon ŋa al Fatiha do sora. Fono be nan ga jongiya. Legerun ŋa al Fatiha bane. Laxa sara ndo salli fana junu ke mo bane. An ga ni futuron ke da, fillo fono al Fatiha do sora. Ken ma ga da legere ke al Fatiha bane. Fajiri ŋa an ga ri, ma soxofo an ga ri, fillo fono ŋa al Fatiha do sora. A legeru ko kunna al Fatiha bane. Fajiri ŋa arkanu filli, al Fatiha do sora. Juma ŋa arkanu filli, al Fatiha do sora. I ke ko anda kayfiya. Faren ga debe ɲa moxo ke. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Mana ku gondo mo naxati, an ga na ku kita sunna, gondo mo ɲa fay kundo a, i ga ko na al waqtu, wal makanu, wal adadu, wal kayfiya. Ku dingare naxati gana timma maxa, sallen ŋa de ken kiran nan nanti iqami sala. Sallen ciginde. Sallen calla nan nan gabare. An ga go walla kunu sata, an terne do jama ke bata ga salinde, jama ga na salamu a ban na ri quoi. Hatta ga na fay quoi. Wallahi, an ga na minute ni 10 kontene, fo su ga ni salfan do laxa sara ŋa xurufu kuntu kama nan dangi, nan jali na lagiti. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Amma waxati la ga na kini. Galla gari dingira ŋa, ama debeni ɲa moxo be, faren ga debeni moxo be. At-tumanina wal i'tidal, ama ken kite. Donc, sallen ke da, Alla ga tona sigindi, ama nan pay ga. Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawqutan. Ay mafruda fil awqat. Sallen ɲa fo wajibinte, fo sabante, muminin kama waxati ganke geni, ama na farlantene waxati ɲa, waxati ɲa tuinton. Salfana ŋa tin tuinten ɲi, sara ku montor ga baka. Laxasara ŋa tin tuinten ɲi, sara ku montor ga baka. Futuro ŋa tin tuinten ɲi, sara ku montor ga baka. Sofo ŋa tin tuinten ɲi, sara ku montor ga baka. Fajiri ŋa tin tuinten ɲi, sara ku watir ga baka. A susuru ga nan ko nan bang. Sere ŋa na sigi kinti kan jarba an ga sigi keda. An cire wu ke susu kunduwa. Har bani mo bugu falle a susu ko man tan kuriya. Ken man na fay me ken tamundo filo ɲa fay ken ma. Ina akal midi. Hagana ke dan ciro ke baga ŋure ti tanca ka bane. Ma tanca ko filli, salfana ŋa ti pagara wutu ke ɲa. Mandiga wara dimman be gida, sirawu ke be ga buga ŋa, a gida ɲime sigen baga. Na wutu ke le kendi ma gida, na lawar kati man cigen pillon ŋa, laxasaran callen ka wutini ken. Ŋa xa siran callen ŋa no xadi nan toronŋo kin xenna ŋa, an ma ɲi mangutu do kiyen batte ŋa, an ma yan xadi do kiyen batte ŋa, an cike ke an na ɲin ko lagira ɲorondi, xoy lifinda do ŋa na ɲi da melli pegata nan toronŋo moxon be, kiyen xoy do goman tenge ke ya, ŋa xa siran ŋa xa ti ɲa fay kin xay. Futuron ŋa kiyen ŋa na xonu. Kiyen ŋa xonu bane ta, futuron ŋa ari. Soxo fonde wutu geli geli Dumbuye be kiyen xenne ŋa, a ga da toxo kin xenne geli kun ŋa mugu diman be, soxo fon xara wutu ke ŋa, na daga wara kati wuron tan sikkandi. Fajiri ŋa, fajiri ni filla, fajiri sadiq wal kadib. Fajiri kazimu i ga na ko an da ŋa, ke ɲa na kamu ga, xure ɲa na ga gili kin baka ŋa, na kamu ken ga na na yanko kin kenna. Gella ŋa na an ga nta ken tura ŋa no ko be kuran xure ŋa no ŋa. Alla de tege foni woro ma ɲe ke kama, ken ŋa ga ti ga na kiɲe go tuindini, kunne ko ni selli ŋa ma. Faren ga to meki ka yette wene selli waxati ŋa. O ga na wori ga xirni no ko sona Alla ɲa ga xeeri ŋa, a do hinne de malakanu ɲa wori. Wullen do fere, wullen poku ya do feren xase, o ga na kumu no sona tangi muru Allahu taala yi, i de seytane ɲa wori. Ken pejiri fana fana de, mexen na tonga, sellin bana fay xasoro ma marti mene. Bana na ga jabi kasenda, fota na ga jabi perenda, fota na ga makluswa, kundun, kundun, kundun yanta, anti dangane mintin kerge sen wuntuna kude, anta ga sellin xasa xanne mu. Xure baka kin baga na kin kana fajiri kaji. Ken ni dimma be yige ɲande ga ken ma sallen kebe. Fajiri sadi xunga na artima megeda, xure ɲa na gawtu do ke, mana do fonkaro. Ana fonkara ke sa fana. Farenga do ka zambi sarhan. Ken xure ga na dima me manne ke da, bati bane ke marti ke bane ka bane no ŋa, sellinga mo sikki na to yi xannen tawul me. I suga xasara. Ana woni manne ko danga, as-salatu khairu min an-nawm. Salle ke boga kama, xenko ke boga kama, salle ɲa mposi. Seringe ku waxati ni ture. Har sali fana ŋa na kiɲa waxati ŋa sellinga man xasa. Français ni de montre go deberi peut-être lemina nge bere ku na makin. Montre ke ne kelle, i na tira Mortima, anti-magnétique, 17 ravi. Montre ke geli geli kota me ŋa na kurman ko ŋa na regre lere be. Maga ndaga bonanti lere ŋa la. Sellinga ma ɲi mere kiɲa desnay. I da tunante seringe waxati. Manne ni français ngare kelli montre ŋa. I da tunante seringe ne waxati ɲa. Sali waxati ŋa na kiɲa ga xasa. Salatu mana fajiri sari xunge kiɲe. Ken ni dimma be kunu salle ŋa daga. Yige en ka kebe ken dimma. Hona tunante sunna ni sikkinu ŋa, na wutu Adama na lawra Alla fare. 124 000 annabi ɲimme. Yala Alla ga na nemo do kise su ko manton gama. Sunna ni sikkinu me soxi kunga. Fara fara ni manne. Ken ni ta'jil al-fitr, futur. Wa ta'khir suhur. Wa darb al-yadayn ihdahuma ala al-ukhra fi salat. Fare na wutu gele gele Adama na lawra kinga, 124 000 annabi ɲimme. Yalla Alla ga na nemo do kise su ko manton gama. I ga na sumi no kusu, kenge xonu bantene minnen keɲeŋe ya. I ma me soxino. Suxurin xa na xa tugundina, an ga na wutu suxurin ŋa, salatu ŋa xini miniti 10, 17. Kudo an do sembe na ro, kiyen no Alla ga golini moxo. Suxurin xa tugundina. Ken ga na buguna darb al-yadayn ihdahuma ala al-ukhra fi salat. Kiti te na wara no gen kama sallen noxo ŋa, na wutu gele gele Adama, na lawra fare ŋa 124 000. An mi ɲi me yala Alla ga nemo do kisi ku wanton kama. I ma me so ku sunna ni sikka. Ke ŋa na xonu ta, a xa nenge dangana wa nan cumun kuto. Maxa lele tangaro no wuro no ŋari kembere sume ɲugo. An mi ɲi mu ŋa lene ke. Suxuren xa mara suxuri gele gele mexen pillo. Ma sikko an ne walla keta, an duguta suxuren ŋa salatun xirden to miniti 10, miniti 17. An do fanka na ro ke noxo. I jikku ɲa i ma me so ken xa. I ga na salin xadi titi te, na wara nogen kama, ku sunna ni sikki, i ma me so ku xay. Bo ke an kirini, bi mana, sallin ciginde. O do salle ke siginde ŋa, woti wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fo da manne kebe kebe na kallangu dengedi arjaka ken xa, a ti ken xa raga na nafa, o de jakka moxo laga na kun hay. Ale huri na buren tani tandura ni naxatiya. Sikko ɲani xalle ŋa na tani ni jakka. Mamori motor na buren ŋa tani tandura ni tammiya. Ko bu ɲani xalle ŋa tammundi ke xa na tani tandu naxati. Sikko na ɲi xalle bane ɲa tini jakka. O da misalen kini hay soro be ga sefan jamane. Miliyo ga na maxa na tani tandura ni tammi. Sara su ke man na 20 000. An na 20 000 bane wutu. An na jate mangana ga jofe ko buwa. Ken ŋa tere siganda ŋa 180 000 sefa. Tanmundi toxo gede 20000. An na illa xa taxandi, taxandu naxati ya, taxandi baane su ke mane wujunu kerege, kerege, kerege. Wujunu kerege xa na wutu baane fillo sikko, a xa taxurani kerege, a geme wujunu tanburo korogo, an na ken ko fo 110 wujune ŋa, a na ga boga ma 115 kerege. Mane mene million manka sasa, wujunu kerege sefa, ken ɲa ni million manka, ken ɲa na naburen jakka. An ciginte xalisi be ga yere nda matte. Mais setane na ga ɲetu en jabuda, ken jakka nta xa baka. Alla ga na hakili sire kine. Ke ya na Allahu Taala ga wa aqimu sala wa atu zakat. I ga tanna sallen cigin na jakkan kini, sallen ni waxati ni xa daga jakkan xa ni ke. An ga na jakka ke jate lenki su, an ga na ni saben gudo, million ga n xa baka maxa, million ke wutu lenki su an na kini. Har xalisi kulle ga nta maxa, galla ga na ɲa an ga muna na jakkan kini moxo ɲa. Alla n kanne ŋa n condo me ŋa. Nanti Alla ni ke wajibin dan kama. Nanti xari nte kini miskina ŋu ɲimme a fo na gin kane. An te la tanmo ɲa wutu na miskina ni xallen kine. Ha culan ni ɲa na kamo. I di jate lenki ya de. O ga kota ke be lenki. Xasu sikira baka ke jakkante baka. Xalisi kulle ŋa fa saka banque ŋa de. Xalisi kulle ŋa ma kande. Yo ke xaso be ga tore, a ti ku ɲa na gage. Ku ŋa na gage, na ti ma na million gida na jakka maxa. Lenki an na wujunu 10 gaga, an na korogo ɲugo, an na korogo ntaxunu. Xumene an na wujunu kere gaga, peut-être an na ken cuga xumene. Xumene fala an na wujunu sikka gaga na, an dépense manga wujunu filiya, an ga ra ke korogo be taxunu, an ɲi le filo bakken xa. Kandi maxa ni jakka ŋa baka. Kandi maxa ni jakka ŋa kinini, Alla ti wa atu zakata. Hare kini, an po fe a taxuna maxa man. A, xasu kerege fala an ga ra bagandi, ken ni jakka baganda na ɲa, Alla man toxo ko Qur'an ke. Kebe kuna ga ra jate maxa ni lenki, a ga ra no mburu wara xalisi kulle be ga ma de wutu na jakka kini. Magante ma ga ra xalisi jumuni na jakka ke kini, na bugu du kamma. Est-ce que conteneur nda siga kamma lenki? A conteneur ŋa na sigi lenki. Yo kebe kilen ga me kata da baten. Xalisi kulle nta ke maxa. A tiri mi yo ko xaso kunda gage na ga ken conteneur délivrer wa. La! A ro no baane ni ɲa kama, a na wujunu wutu ka, a na wujunu filo, a na siko wutu. Na sabura saxunte ke conteneur ya, mais ke jakka be ga baka saxunte nte. Ke sabura ga ke négligé. Jula, jula n jakka n bagandi. Jula ŋa jakka n bagandi, mais na jakka n kini jula, an ne muru nante wala de. Alla ti wa atu zakata, a na jakka n kini. A kini nde ɲa fay kene. An ga ri jate ga tuy banta, har an ga tele tanmo ɲa wutu, miskina n xalle mbugu du kam. I da ke ɲa kini, parce que an da ga n cobe nan ta Alla golle, mais an ga da ke ɲa négligé. Ma jakka ke kuna ti mante ke da million filli, ma million kere ga an jakka ŋo mo ke ɲa. Peut-être an da fillo wutu, na ken caxana miskina naxa, na sikko taxundi. Xibare be na giri kare ga nan kare, ken baga ku million sikkiya. I ga na ta hakkan birani manke, ken baga ku million sikkiya. Saraxa ɲagano bendari, ken baga ku million sikkiya. Misiri sigindana bendari, ken baga ku million sikkiya. Kuro sinen kuta no, an nan xalisi kuta jugarni. A kamane jakka bagandi. A ri jakkan kini wa? A ma jakka kini, a da bagandiya. Kiya sabura Alla ga nte duna hari jakkan bagandi. A ti na hana jakkan kiniya. A ti na hana sallen calli, a ti na hana sallen cigindiya. Sallen ciginde, a do sallen calle, a do jakkan kininde, a do jakkan bagande, wujune différence na. Wa aqimu salata wa atu zakat. Hana sallen cigindi, hana jakkan xarga na kini. Mana kunto kime Qur'ane ke, tanci ke do tingira ni filli, Qur'ane ke no Allahu Taala ke kon. Allahu Taala ke ne ko danga, amana i ɲaxo, moxo be a ga do mo, a ga do muro maxa moxo be. Mais ke moxo anta ga ɲaana. A, ke na bure kunu surtout a julan kara. Sere be me ga da jakka laga na kini, an ga na murante la ni soxano ɲa. Soxano ɲi me jakka magani no ko jakka nti kamano. Mais abara ɲi kane xumene. Bawoni soxano maxa wana jakka magani abada, mi soxo fo ngana jofe komo sikki mude. Komo sikki mude a ga na ken baga dima men geda, mudu 10 so a ɲa fo komo ni 10 ni jakka. Ken xa ɲana gella ga na ngama tampe suna tegede. Kam mi ɲan tege nan tege suna na muyindi. Ma ken be folo ɲana ga ji batten. A ga fankande. Ma ken be ngame ɲano ngame batte angaroni. Ma ken be ga kundu, ala kulli hali, mulle ɲan cirota, an ga na tifi no ko mulle ta, mulle ke xo a timani. Mudu 10, an ga na komo sigi mude gida, mudu 10 so an xalle ne ko ɲa bana ɲan jakka. Mais gella an ga na tege soxo no kube, kam me meri, mulle fe, mana jibatte fe, an de golli ngano ɲawti ga jili ga fumpane. Ma gar nan ciro, komo sigi mude be gay, komo ku sigi mude, mudu 10 so a ɲa fo mudu ko muzun kebiya. Tammundi ke an na xa taxandini fillo, nigi funu xa tani. Nigi fenni yigu xoren ki tumpili fakka. Ke, yigu xore be ga ma dangi nan dangi yigu xoro. Ke be ga ma konti nan konti yigu xoro. Ku filli fakka ne ke axene nigi fe. Ke na xa tonga me ɲi noxu be ne ke ɲa xene mude. Nigi funu xa te ke ɲa no mude ŋa, nigi fun pilli, ku ɲa ɲa na jakka ŋa, nigi fun pilli an ga da tampe be ga re wutu, kun na xa na ŋure. I na ti tammundi ntaxande. Tammundi ntaxande. Ken di a ɲi ma ga da dépasse ɲa ntenga. Nigi fu filli ku ɲa ntere jakka mana mudu 10 so, nigi fu pilli kun xa na ɲi ma wuri. Ma tore kele ga na fam. O soxano ɲaana jakka maxani. Soxano ŋa na fonni su soxo mutani 10. I ga ni kita su, i na kobu ɲa wutu tanmundi na jakka. I na ken teme. A na ni ken teme mancu ga na keti, an te 100 mude me baka, ma an te 200 mude me baka. Mais ga ni 100 baka nanti jakka ɲa ni. A ga ma ɲa har zakatul mafruda, a ɲa sadaqatu tatawu, ye ken bara dini dukane. Mais julani n pe de, nan bara be ga do kun batten ŋa, digamen te ken ŋa. Naam. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. Allahu taala ti wal budna, mana da xiri ko fetin al badanu. Fetin yani, i ta da al budnu yere. Mana keni ɲogon dinkani ko ɲogon timanto, gumbu dinka timanto gu. A gillen payi, a dinkan payi, a keteni. Noxu lukkunte sunta fete ke ya. Ko gumbu dinka dinkani ŋa, an ga na ro gore, an gi walla mo be. Ɲogon gumbu dinkani. An ga na ro goden ŋa no, an ga yere ku ɲaga al budna. A tiye ke goboyen caburanda. A do a dinkoyen cabuda. A da kotoyen cabuda ŋa. A da timantaxun cabuda. Allah da xiri budna. Allah ti de ken ɲa hada ŋa, gelli ke Allahu taala betiyen taxuma cuɲa. Bawoni ken gumbu dinka, an ga na ken mani goren ŋa noxu su, ɲogon gumen maxa, an na xalisin kebe ɲarona jibani. A xo an ga na nangallen xayi, an ga na ken gumbu dinka ɲi nanin xayi. A xo an ga na jaxangallen xayi, an ga na ken jaxandi dinka ɲi jaxangallen xayi. A xo an ga na gay mana sugungallen xayi, an ga na ken cugundugu dinka be ɲi no, a fakanti mante. An ga na ken bagandini, an nan xalisi ɲa bagandinde. Ken do kutugu fo, folle mugu do fo xumantogo, inte jonkoy. Allah ti de ken ɲa hada betiyen taxuma ci dingira ɲa. I betiyen taxuma cuɲa fay kunŋa. Min taqwal qulub, an ga li sonno be ga kanna Allahu taala. A ta ya hada ŋa ken ŋa, xeerin po gebe gebe ŋa ken ŋa. An ga na wutu sasa, soro be ni ga wutu i daga tele Makka yi. Geli geli ga na giri kare. Like su ga n kama, like ke ro na kama. Like su ga maxa, an ga ro na kama. Ji su ga maxa, yigande su ga maxa, sirfanda su ga maxa, an ga soro na kama, ken tigana, na sabura fanka ɲa ni, a fogunte na fakanti mante ni, like nta har ban torne, ken na fa xoreya. An ɲi me na ile sete xan. Hana ɲi le Allahu taala toxon kona kamma, bire be hagana xursini. Na ɲi ken ma sigin denge tanin ciki kamma. Fallantanin pilli a sigi kun kamma, kanantani kuxa bane ɲana ga siga kamma, bane ke kunu ina ke ɲana kunu na yetu. Yogontine kennoge ke xale ɲa yete, yogontine teye ke xale ɲa yete. I ga na kele ga na yetu keda, kacce nga xanne ga na xanne ke wutu. Ken ma lebu linŋe ma keda, i na xanne ke sufa sufa. A ken karamoxo ɲa kundu, maxa ndaga xonu. Ken ma gana ken kursi, ken cufande noxo, haytini bismillah, Allahu akbar, Allahumma taqabbal minna. Ma bismillah, Allahu akbar, Allahumma minka wa ilayka. Kursi ndana suga an nan kidun toxo duwa, Arrahman do Arrahim. An ga demu ken goro, bismillah arrahman arrahim. Ken nan ga na ɲige ɲa debende. An ga ɲira muɲa roninde. An ga rona gomba do golle an ga joppana de. Nan ga na kursi de durgo tan ma Arrahman do Arrahim. Bawon an ga kamana kebe kursi an paga wo suneya. An paga kamana coyeya. Soyen ta hana xanga, Allah nda xayan nanga, tan na xusan na iga, a da tiyen daga ndanda. Bismillah, Allahu akbar, Allahumma taqabbal minna. Bismillah, Allahu akbar, Allahumma minka wa ilayka. Ana xusina ke ɲa kama, Allah tona toxo la, toxon ko, ana Allah, ana Allah taala toxon ko kama, al halanga ti sawafan. Ken na sigin daga tanin ciki a kama. Tabana gede ken yetu. Ɲogome mana ken ni ɲogome ɲa, singana sigi kinga yetana safinatul jiyad. An ga tara ni singa sikki, mega dida sin hore ɲani, tani ku sikki fallantani, mana kanantani ku filli, a sigi kun kamai. Fallantani pilliya, bane ke kuna da ken nga, a ra koromin ceke su sogoni ɲen kama, bane ke koromin ceke su ma da kenya tonto ɲe. I na tara safinatul jiyad, ma xo kengeri ɲe laga. An ga na ri ken ciya gore ŋa, mana galle ŋa, an ga na ken ci bagane ci gumen kama, an na xalti kebe ɲa petene. Ci more, ma xo kanga toxo ɲiɲe ŋutu. Safinatul jiyad. Kuɲa Nabillahi Sulaiman maxa, a soro ɲi jihadu ɲana kuɲa kamai. Ko ta go a tina kun cini a koyiya. Sini ku tangin to a to ya fayni, gi fayni, gi fayni, gi fayni. A ko ta ma kenga xenne. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ama Allah to su ko a ga ku naburu fayni. A ti kene naburu ɲa xora, naburu ɲa xora khairu. Naburen toxo ni xeeri, Allah da xeeri xeeri. A ga na bone su, manda a ga komo bure maxa. Naburen de xeeri ɲa, a ga komo sire maxa. Yalla Allah ga na naburen kinoyi, o ga na komo siru naburen xa ya fu sire. A ro no kunga benni, Allah taala arjanna kite ne ente. Bawoni kene tuwana ɲa, a siginte ŋa tuwaxun kama, Allah xalle gono wurondo ke. Ken ni banna ɲa, a ga siginten ŋa banna xo. A yi naburen cere ŋa ni kota so Alla killen ŋa. Wallahi, naburu gume ŋa ma sama arjanna, tuwana lante sawana. Na sabra wajunden ŋa tubaka, kuyenti tubaka. Soninko na kina gari kumen kanne. Ken ti tubaka de. Mais wajunden ŋa tubaka. Waxati su feri wajunde wo. Faren ŋa de ben nemoro kita Alla faren kamma. I ti faren nan toxo wajunu dimma to a ti la. A ti gana kende bera ɲana har tumba kenga. Alhamisa ti alhamisa na gi wajunu.